Survive. Survive. Even them wey dey, because we don go there. Abeg, make una listen and watch this video. E pain me, I don cry tire for that man to God. See my house, see him house. Before he come See as una dey like this now. Personal house. Na so me, I see me, see the Junior Pope, see Scooby-Doo. Still see Virus dey my front, he stand. Na two boats una carry. Na one boat. Oh, all of una dey that boat. All of us. When he dey make call, dey talk. No, that one na that one, that phone, that one wey dey do. Na day before yesterday, only am come. Na yesterday, but we dey there dey wait for him. No, if I, we suppose don go. Na only am. Jigide o, ọbịa. Anyị na-akelecha with me. He buy three bottle, give me one, give PM one, collect one. Inside the boat, now they bring the drink up. Boat move, we open our door, put chairs inside the boat. I know say that. Nnata ka unu na-anata. Anyị ka na-eje eje. Okay, unu na-eje eje. Ama m na ihe m mere bụ just all last mma afụ my guy. Ka Chineke, that guy, e pain me o. Ọnụ otu a, golie, na-anyụ ya. E pain me. I dey drink the beer sef. Scooby-Doo say he wan drink. I carry My people, it's so sad though. There's different narrative. But I want make una listen to him. Because another lady now go talk as well. N'etiti mmiri. Sọsọ ofu onye. The middle of the water. And one guy. Middle of River Niger. The guy dey with us. Other people dey there, nobody sabi. And you know where the thing take bad be say, who sabi swim sef? Eh? If una, you fall down. You dey confused now. If you fall down with other people wey no sabi swim, if dem see say you sabi how to swim, dem go wan grab you so that dem go fit come out. Me sef na. And if you no strong, na God save you. You go with them. I don't know how to come out. Anya ọnwụ na ndụ. Because our PM sef. In fact, hi, our PM, the way wey he drag me for the water. Oh. Ah, ọwago. Nwanne. Ọ na-aya ara. Nke ya dị. Oh, onye ka ọnwụ kwubu PM nwa. Ọnwụ kwa. Ọnwụ rọ. Kwụsị ebili ya. Oh. God, na he save. Na the nyash cut. But you don open here. This cup is always like that. Na celebrating life. Nwanne m. Ah. Yes. Ah, oh, God. This pope wan pain me o. I wonder how him wife wan take live with his small baby wey he still carry. We even give am that kind news, you say. He come yesterday. Why he no go come? He go come now. Hospital yesterday. Yes, now. Ihe mere bụ na ọ dị ka the guy ya, ọ nọteghị aka n'ime mmiri before they wepụta. Where he die, na for hospital, abi na for that riverside? When they carry am come out, he no dey breathe. He dey breathe? He no dey breathe. Na when they carry am reach hospital, be like say small life dey inside. But why they no do am CPR for that riverside? People for use hand hold the chest. They press the heart area. Why they no do CPR? Water go dey comot. They just carry am drop am for there. Everybody gather, dey do video. Na wetin you know say this life na so e be. They go see person go die, instead of to carry am go hospital, they go dey record am. Na so, no be lie. Na so dem dey do. They assuming say some people dey there, if person wey know what's up, they suppose save am there first. Just do CPR. I was expecting it. From there, bring reach St. Joseph. Ah, the guy for survive o. Even Friday, the other boy, PA sef, still dey breathe small small. Jesus. That one survive? You know, when they carry Junior Pope run, he dey there. Leave the guy there. You know say that guy get fans before. Ay God, the world cry for that boy. Ah! Hey, when he dey my street that time, if we just see like this, I go hail am, "Eh, my guy." Very lively somebody. Anywhere I want, if you come out, get wahala. Everybody you go. Once he come back in the midnight like this, you go, in fact, you go know, say yes, the guy dey come. So he go dey play music for him motor. Ding, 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 he go dey hail himself. Oh, when he drive enter compound, you no go hear word. That guy too much. Ah, I don't know why he die. True. I wan forget this kind thing. They no dey forget am o. Those people see them body. What are you talking? No dey possible. I wan forget this kind thing. I thank God for your life o. And the thing na for center of river e happen. Before help go come sef, you don drown finish. The water. Him and, had it been that almost all of, in fact, all of them that they put Na so. Push me inside. Na so, na so. Yes. Him come out. Yes. Yes. Because you wear life jacket. As I hustle, hustle come out, he drag me again. Good. As he drag more than four times inside water. And that dragging is fighting for his life. Yes, now. Yes. Yes. He's fighting me. Me wey no sabi swim. Oh, my dear. As I come out, say, "Who dey drag me?" Again. Oga, You are very lucky, drink water. You are very, very lucky. Na wow, na wow. This is sad. This is one of the survivors. This morning, that na any death, mmiri. This is one of the survivors. Come accident, ya bụ onye nwa. Manage, manage. Hold the boat because the boat don turn, e dey like this. I even climb. E cover all people sef inside there. E cover, na the girl dey under, we dey shout, "Help, help, help." Somebody go there, bring her come out. She wear life jacket. She no wear. Na God save her. She no sabi swim. She come out. Why she no say? No, the boat, as far as that boat cover am, she get space to breathe. Yes. Inside that water. She can hold her hand for that boat. You go dey shout, "Help, help." She go hold the hand for boat. Wey dey drive the boat, come enter inside, bring her come out. One of the survivor, oh, now they tell us wetin happen, oh. Shut up. This is sad, oh. This is very sad. Me, Sean, TC Virus, that girl, Scooby Doo. See fine, fine girls wey just kpeme inside the river. Young, young girls. Life jacket, Ogolo. Ogolo. And unu mmadụ na yi life jacket. So also me and director life jacket. Ogolo sef, the guy wey dey drag me no sabi swim. If e no be me, I said no be na God. If e no be God, that one come out. He come out. Thank God. As he come out sef, he try yesterday, the guy no talk. He just dey like this. Eh? Ọ bụrụ gị nwe ya talk o. And that your life jacket also save am. I save am. I save am. That is what I was even telling my children this morning. When they brought out the video, this thing. You know, say, "Mommy, mommy, come, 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 come. Come see sister husband. See sister husband." I said, "Ah, ah, inside the boat?" Because even the director do video. When I saw you, I said, "Eh?" He call Junior Pope, Junior Pope turn. Do hey, hey. He call me, I turn. Do the same thing. Because where I dey, I no dey comfortable. And even the boat sef, the speed wey e use too much o. Una no fit tell am. No, because No, na business dem dey now. Na business. They know, they go, make dem come back again. Even them sef, even the guy wey dey drive it, na their business. Na business. They fit go 20 times for hour. I know, even this thing wey happen now, na the guy still dey carry us all the road. Even na when something wan happen. I say, all the whole boat wey come. Me personally, I talk and say, I no go follow if no be this God. I wait for am o. If not, I for don cross since. I for follow other people cross. But I wait for the guy. Now, na the same guy. As the guy come out, the guy dey shout, "Why me? Why me?" He first go police station, first go like that for police station. Oh my dear. That is through this inside that dustbin. Where your slippers? Where's your slippers? Hey, yeah. Hey! Ọnwụ mmiri abụrọdị ezigbo ife. Ọ ka mma moto accident. Na God save my guy o. He say he come back, he go. The second day wey they go, he cross that river around after 10 in the night. After 10. I dey the river. Without life jacket. Without life jacket. My people, different story. Because if this thing later be truth, then RIP, RIP. What happened? Because I heard that one person said that he saved me. I was not in that boat. And the boat, all the picture that you people are seeing, is not the picture they took that day. That was the picture we took on day one. The day that this thing happened is the last day we crossed that river. And we are not shooting inside the water. We are going to cross the water and go to where we are shooting. And this accident happened. But everybody is now creating content, talking. Forgetting that five people that went to find their urgent 2K lost their life. TTC very well come outside. Stanley come outside. Even Stanley that was not there is not the one giving information. Information that you are not there when it happened. Information that you do not even know them personal. It's just something you heard from mouth and you bring it online, giving fake news. It's so heartbroken. I don't even know what to say. That day, that boat was the last boat that is going to cross that river for us. I did not sleep at home that day. And God knows that since I've been shooting, I've been sleeping in house. But that day I was very sick in the night after buying food. I was very sick. And I said, "Let me go to hotel and sleep." I did not wake up on time. They called me 14 minutes call that they are waiting for me. And it's Adamma, because we are the one that with card. We thought they will not shoot. Adamma look at giving them money to buy food, but she used to buy another food when coming. So upon we are running late, she said, "Let's buy food." That was the food we are buying. When we remember that we forgot another person in the house, we went to carry the person. Before we got there, we had this terrible news. But because of video that we posted the first day, everybody is now turning things around. I just want everybody to stop giving fake news. You are giving fake news. You did not even wait for them to be buried. You did not even wait for them to start resting in peace before you start coming online to find followers and like that will not last. That you still live in this life and go anytime, any day. Life is so unfair. I don't know. I don't know why. Life is so unfair. Anyway, that is not the reason why I'm doing this video. I just want to say, may the soul of my colleagues that lost their life, may they rest in peace. May the soul of Precious rest in peace. May Abigail's soul rest in peace. Yeah. May Monte's soul rest in peace. Five people was gone. May Junior Pope soul rest in peace. May everybody, all the five people that lost their lives that day, may your soul rest in perfect peace. And I hope you are resting in peace with our ancestors. I'm so sorry that we could not do anything. I'm so, so sorry that you people struggle to the very last time. May the soul of Hausa people that also died that day rest in peace. A lot of things happened that day. See am, a lot of things happened that day. That day is not ordinary day. These Hausa people also died because they were in the land. Everybody that lost their life, may you people rest in perfect peace. May you rest with our ancestor. May God accept you people with an open hand. Amen. Oh, hey. Chai.